Kaham marketing song tini tipra sadopha bo thaya sobino abo kebo saimaya जों kijing जोंनो yasi sulai dongwai siuto जों kijing जोंनो आन्दोलन bo khlailayo Bangladesh go back in layo pheba oro tam nungjakha lai thangnai 23 October ajaga Dongor TV ni saimoli de borma tei boa report ni bisingo boru yang rokno Bangladesh hini bo sajaka boimne nakar bo sanka pheba nakar sanile tabuk nung saiji pai sigan ke amani tamo meaning ganang no wanchungai siri amon bagai jara je report khlaine ro je social media na tui je reporting khlai tongai ro borok kok no sana sakang 100 bar wanchungai kok sana nango जों उनी जाति हिनी हिंजाकनाय चिनि तिफ्रासा दopha चाप जायगा ओंगै दंमोननि बागैनो अमाहाय ओंगु फाट फाट खलाय कक सायमननै कक सायसिमा बाया बुसकांगो तामंनाय आबोनि तामो माजरांनो आबोनि साबो आमाजरानि दायित्व दंनाय जों दिनि ओ फाटारति फायनाय बांलादेशी रकनो जे ताबुक जे हाबै फायनाय बा फायनाय दंगो borokno rukhlaina bagui jajagao saitoklaimani sini je tipra hano hamjaknai ni bodolrok kaham kwrungno paikha alama kasulaimani sal pheba ornukjakha chin tipra sani bisingono kheklaimani kha dulaimani nung a phatarti phainai borokno sinung Bangladeshi go back ni sana ni nangmani tabuk nung nini tipra sono sitaisa Bangladesh ni phayo ongsai tongo lai buma ruk sawinai gangkai sini tip chane ha obo sini tipra ha tabo obo sekjana phachingtui thangai tongo ADC area no subaina bagai akungkolok rok saitogui tongo amoni bisingo se tabuk toisa Bangladeshi ni je Hindu wanjirok borok phai o tipra hawo borok tini bongni nok bongni jaga swnamui tongo aborongno da domon khlaimano hinui tini naimani phiaba जों kijing jingno walalai yasi sulai tongo takrok bukrok wanchukdi जों bo thai sogaina salsa oma haino mi tongkhe sinji manthai जों mangla chin dopha haino komori thangnai aboni bagai chini tipra dopha sini uni jati hojak tongdi keba bai lama ta koror jati Thansa tongdi Thansa tongkai borok kisa phano जों chini bangmao ba songkhao जों kisangi mano pheba Thansa no keba paiya aini mote samung tangdi nung salsa joy eba kaplayengnai amsungna sanai ang tearo sana thangnai kaham ke report of khlailedi tamni ge chini o reporting khlaine rok bukhuk bai kok saimano hane phatcha saimani bisingtui tabuk oje chin tipra bisingono kha dulai tongo besirbak chini debarma rokna yasi surjagi tongo oro debarma tirpura yang nuatia kaifeng molsom halam jesa जों jiboni jati जों Thansa ma tongnai abosai